Molav gibi. Birinci şiir. Henüz değil Rizal, henüz değil. Uyuma huzur içinde. Daha ne sular var üstünden geçirecek. Daha ne dağlar var aşılacak. Daha ne haçlar var taşınacak. Güçlü değil omuzlarımız, kaslarımız bağımlılıkta. Yumuşak doğduk, mesuduz yaşamaktan başkasının bayrağı altında. Kemiklerin sızlasın, henüz değil Rizal, henüz değil. Toprağın genç kanına ihtiyacı var ve seninkinden daha geç ne var? Sonsuza dek dökülen özgürlük davası için. Keşiş gibi sonsuza kadar sunağında özgürün. Yalnız değilsin Rizal, kalkın şehit edilmiş yiğitlerin bedenleri. Kalkın ve ovalayın toprağa, bir kez daha dökün dünden razı kanınızı. Aşılayın hayat dolu kırmızıyı, kansızlık çeken ince damarlarımıza. Kuşanına dek bromate silahlarını ve fışkırarak dipsiz düş kaynağınızdan. Ve biz özgürlüğün sessiz uçurumlarından mermer düşünüzü oyacağız sonsuza kadar. İnsanlarımız molav ağacı gibi dimdik olana kadar, yükselene dek tepelerde korkusuzcasına, kendi lifleriyle güçlü, evet molavcasına. İkinci şiir. Yapı ilerlemeyi imler. Son taş da konuldu, son civata perçinli. Gülümsüyor patron ışıl ışıl, gülüyor mimarı, mühendisi. Tokalaşmalar, güzel demeçler, soylu adanış, soylu pankart, İsa'dan sonra 1940 yapılış. Kim tutar kaydını bir binanın? Kim anlatır şarkısını köşe taşından törene? Kim bakar gündelik işçilerin insanlığına? Kazıcıların dramını, istifçilerin, perçincilerin, duvarcıların, tahtacıların, boyacıların kim ezberler? Neyi, niye yapıyorlar? Kim inceler? Kim konuşur dev çevirilerin Babil dilini? İlerleme adına dikiyor hükümet bu yapıları. Daha fazla sermaye için dikiyor sermayeder. Başarı için dikiyor mimar. Mühendisin dikişi ise girişim adına. Kutsal kişi Tanrı için yapıyor ne yaptıysa. Ya peki ne içindir dikişi işçilerin? Kamçılar vardı İsa'dan önce. Kamçılar İsa'nın çağında da. Deriden olmasa da. Üçüncü şiir. Soyu tükeniyor diyorlar molav için ama ya körler ya da göremeyecekler. Ayağa kalk herhangi bir nehrin açıklığında ve bak her yerde sonsuzcasına molav var koca koca. Evet kırıp geçiriyor yolları molavın kökleri. Evet 7000 kanlı köprü yapılabilir molavdan. Son tohumu attı bagun bayan. Balintavak besledi yeşili. Molav sökülse de kökleri yok olmayacak boğulsa da. Bastırır molav. Coşup taşacak. Ne yazar konuşsa İspanya? Amerika konuşsa ne yazar? Dördüncü şiir. Henüz değil Rizal, henüz değil. Şans saati gelmedi daha. Sessiz düşlemeden, 7000 kat düşlemeden. Çıkacağız, diyeceğiz. Filipinliyiz biz ve utanmayacağız bundan. Kemiklerin sızlasın. Yeterince oymadık, yontmadık o düşü. Tahta sert, vuruşumuz daha güçlü. Dim duracak molav yine de. Dimdik yükselecek molav anıtı. Ve yürüyecek tanrılar. Kahverengi ayaklarıyla. Rafael Zuleta da Costa, 1915-1990 Filipinli şair. İngilizce özgün metinden çeviren Uğraş Başar Gezgin, Bangkok. Bu şiirde sıklıkla geçen molav Filipinlerin ulusal ağacı. Bir de bir not, son bir not var. Bağımsızlık yanlısı Filipinli şairlerin bile 1898'e dek İspanyolca, 1898'den sonra ise İngilizce yazdıklarını ve İspanyol adlarını koruduklarını gözden kaçırmayalım. Asya Yazıları kitabındandı bu şiir. 2007 Aralık Yayın Evince yayınlanmıştı.